Уус Алдан улууһугар дьахтар олоҕу хамсатар күүһэ сомоҕолоһууга диэн төгүрүк остуол ыытыллан, улуус дьахталларын тула киэҥ кэпсэтии таҕыста. Хас нэһилиэк ахсын дьахталлар түмсүүлэрэ үлэлиир. Дьахтар олоҕу хамсатар күүһэ сомоҕолоһууга диэн төгүрүк остуол тула араас хайысханан үлэлиир түмсүүлэр, кулууптар ыытар үлэлэрин билиһиннэрдилэр. Ордук Бороҕон нэһилиэгин дьахталларын түмсүүтэ болҕомтону тарта. Бөһүөлэккэ бастаан арыгы суох буолуохтаах диэн санаанан салайтаран, нэһилиэк бары түмсүүлэрэ биир өйгө-санааҕа киирэн бииргэ үлэлииллэрин билиһиннэрдэ. Дьэ үлэлээммит оттон саамай тугу иһитистибит диир буоллахха, бастакытынан арыгыны иһэр киһи дьон дьон-сэргэ дьон аччаата. Ол курдук ол курдук оҕолор уонна ыччаттар ыччаттар оскуола оҕолоро көрөллөрүгэр арыгы вообще таламмат буолан кыра эрдэхтэриттэн кинилэр ол эйгэҕэ улааппат буоллахтара дии. Уонна оттон Дьон түмсүүлээх буолла. Арааһынай нэһилиэккэ ыытыллар конкурстарга, тэрээһиннэргэ, та нэһилиэккэ эрэ буолуо, республикаҕа, улууска ыытыллар тэрээһиннэргэ сүрдээх үчүгэйдик кытталлар. Байаҕантай нэһилиэгин дьахталларын түмсүүтэ эдэр ийэлэри бэйэлэригэр сыһыаран, сүбэ-ама, күүс-көмө буолан, нэһилиэк олоҕор кытыннаран, сонун сэргэхситиини таһаарда. Ол курдук Ийэ күнүн бэлиэтээһинигэр аҥаардас 19 эдэр ийэ кэлэн, бэйэлэрин сатабылларын көрдөрөн, талааннарын арыйан, нэһилиэнньэҕэ умнуллубат түгэни хааллардылар. Кэнники бириэмэҕэ буоллаҕына 5 сылтан бэттэх наар бу эдэр ыччаттарбытын түмэн, кинилэри уһугуннарыахха, кинилэри бу туохха таһарыахха диэн кытыннарыахха. Ону бу биһиэхэ саамай кинилэр күүс-көмө буолаллар. Төгүрүк остуолга ордук ыарахан балаһыанньаҕа киирбит дьиэ кэргэттэри кытта үлэ, дьиэ кэргэҥҥэ психологическай центр көмөтө, граннарга үлэлээһин уонна да атын долгутар боппуруостарга тоһоҕолоон кэпсэттилэр. Итиэннэ инники үлэ былааннарын ырытыстылар. Инникибитигэр да өссө үрдүк суруктар тураллар. Ол курдук эһилги тэрээһиннэри сельская семья, молодая семья, аҕа күрэҕэ улахан конкурстары былааннааммыт бу нардаан инники суруктарбытын туруордубут. Түмүккэ үйэ аҥаара бииргэ олорбут итиэннэ элбэх оҕолоох ийэлэри чиэстээтилэр уонна саҥа тэриллибит Арктик Леди диэн общественнай аһымал фонданы айхаллыы көрүстүлэр. Нария Бочкарева, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.